Rongphang pusi bang. Ini ke Bikram Hanse pen de Angtong si APHLC keklem paprang seta Angtong party ticket longthuthedet bola. Party pine party protocol karkan bolo ko. Angtong nang amat ta BJP longdun pen nang ta kaprek kaprek party longdun thapret. Kopi pine organize longdun thap lote nang ta karkan lo mati lake. A protocol karkan mane koson lo, karkan? Lo karkan ke la, mane Central Committee alam arju-edet uyan ma. Oh, Central Committee alam arju-e la non APHLC pen legi thuri ali NPP pen si thuri Rongkhang ta. APHLC netum si original pu mat ko atum ha Belijang ansi tong. Iko bangphu inu le tok thapret pu. Loma photo hala Habelijang ke nokle dam ta camera nai mo di ko. Lalo lake bang, lake ablu thor thor lo lake aphu inu le kalai tu. Ko lo la Habe Ingti Lijang atum he. Ta ni kyang lo lai ni. Habe Ingti Lijang atum he. Tela Jona Singh ke la Bithung ke Jona Singh ke sono la. Jona Singh atum la Jona Singh atum ini bhai ni ra ablu chole ke hai ini tin lok hela tu. La atum ekdom party aron kroikre pin lo ma. Ate kroikre lo, late NPP pen lo Rongkhang pen, lok Rongkhang thurlong vek ni pia late. Pamo hela ni inbox la yo comment, yo ini ka chechat ta. Pumi thu late Rongkhang nangtum CM daran pahai pon nang chobor inu.